Dda Ɛisi, mi yebda yimenɣi, yewweḍ-iten lɛesker deg yiḍ, ay lɛesker deg yiḍ. Ass-nni mačči am teḥzen tegnawt iwumi yeɣli-d leḥzen d usemmi. Ters-d fell-aɣ tsusmi. Kul tasa yekcem-itt lɣi. Kul afus yuɣal f imi. Kul tasa yekcem-itt lɣi. Kul afus yuɣal f imi. Yeffeɣ-d ṣṣut deg idurar, yettcerrig deg wulawen. Ḥnin irfed s lecfar, yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Yeffeɣ-d ṣṣut deg idurar, yettcerrig deg wulawen. Ḥnin yerfed s lecfar, yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen. F lbaz yekker uɣebbar, ḥuzan-t-id deg wafriwen. F lbaz yekker uɣebbar, rẓan-t-id deg wafriwen. Seg amek ara t-nettu, ters-d fell-aɣ tmeddit. Ama d amezruy ad t-naru, wid i ɣ-yerẓan tifuḥli. Lmut n lbaz ad s-necfu, sels fell-as ddunit. Lmut n lbaz ad s-necfu, sels fell-as ddunit. Amek ara s-nini Amek ara nqabel tullas i yeǧǧen ur sɛint dderya? Lbaziqt-is meḥnana, Lbaziqt-is weḥnana. Ay qdaɣ, iqdaɣ akk i tmisi n sslama. Amek i tettilim? Mselxir fell-awen. Merci de nous avoir invités pour cette soirée. Ils se font rares les gens qui assistent au 20 avril aujourd'hui, c'est vraiment dommage. Merci d'être venus. Merci pour l'invitation. J'espère que ce sera une belle soirée pour commémorer et pour rappeler les événements de 81-2001 et ne pas oublier les militants d'aujourd'hui qui luttent encore pour que l'Algérie, pour que toute l'Afrique du Nord sera démocrate, libre et amazigh. Merci, merci beaucoup. Waye, waye, waye. Ya la la la, ya la la, ya la la. Tabrat i d-yura uheggar, ternu-d deg iẓri n nnber. Tabrat i d-yura uheggar, tessefraḥ ulama yenṭer. Limenna teǧǧiḍ iẓuran, i temlaleḍ d Tinhinan. Limenna teǧǧiḍ iẓuran, i temlaleḍ d Tinhinan. Ya la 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 li, ya la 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 sefri lmewwiḍ. Ya la la ya la la li, ya la la ṣṣeḥ ay tefniḍ. Ya la la ya la ya li, ya la la ya la la ya la la li, ya la la ṣṣeḥ ay Soirée extraordinaire. Et merci beaucoup pour la soirée. Menad dagi, un chanteur extraordinaire. Ad d-tiniḍ aḥulfu-inek ɣef tefsut-agi tis 44, 80. Aḥuddu, aḥunnu, bah, ça fait plaisir. Tanemmirt-nsen i kra n wid iqeddcen, d wid yeɛnimin, d wid yekkaten llira akka am nekkini. Tanemmirt. D aya i ɣ-d-iṣaḥen, neɣ d ayen nezmer. Tanemmirt. J'adore ce public. Les musiciens, je vous remercie. Attentifs. Et j'adore. Voilà, merci beaucoup. Alors, on ne peut pas passer la soirée d'aujourd'hui sans se rappeler de certaines personnes aujourd'hui très importantes qui sont en prison pour des raisons peut-être ambiguës, ou souvent ambiguës. Je rends hommage à tous les prisonniers d'opinion, quelle que soit leur opinion d'ailleurs. Ameḥbus. Kkateɣ deg ifassen tin i d-yeḍran, ma nniɣ-d i yuɣen, ma yella ugiɣ ṭṭlam. Kkateɣ deg ifassen tin i d-yeḍran, ma nniɣ-d i yuɣen, ma yella ugiɣ ṭṭlam. S tidi lhemm, kunwi tethenna. S tidi lhemm, kunwi tethenna. Lbaṭel i d-ikcem, mačči d imcumen. Lbaṭel i d-ikcem, ur nelli d imcumen. Wid teṭṭef-iken d yemma deg uḥebbi, baba ɛzizen fell-i ur yesfi. Wid teṭṭef-iken yemma deg uḥebbi, baba ɛzizen fell-i ur yesfi. Fsin-d ḥninen, in-as aql-i bxir. Fsin-d ḥninen, in-as aql-i bxir. Tekkseḍ-as lhemm, ttxil-k ay Itbir. Tekkseḍ-as lhemm, ttxil-k ay Itbir. Yeččan tamurt, ɛelleqet-as itri, awen tefsut, terẓam-as tebɣi. Yeččan tamurt, ɛelleqet-as itri, mmi-s n tefsut, terẓam-as lebɣi. Yessaram tugdut, azref yettnadi. Yessaram tugdut, azref yettnadi. Refdem-t ɣef tewwurt, tarwa-s tettwali. Refdem-t ɣef tewwurt, tarwa-s tettwali. Ad d-tezzi ssaɛa, azayem ad yekfu, ay yerẓan tama, fell-as ad necfu. Ad d-tezzi ssaɛa, azayem ad yekfu, yerẓan tama, fell-as ad necfu. Muḥal ad tt-nettu. Tanemmirt. Amek? Nkemmel kan da. D'accord. Alors, on va rajouter une autre chanson, une ancienne chanson, en fait, composée par un ami à l'université. À cette époque-là, on avait évoqué le sujet du chômage en Algérie. Et mon ami, il est bougiote, donc les amis de Blégéra, ils utilisent une expression, ils disent Aḥlil Rebbi n baba. Tu vois. Donc la chanson, elle s'appelle Aḥlil Aḥlil. Voilà, Takfarinas, c'est toujours là, présent, toujours à la percussion, et nous fait vibrer à chaque fois. Donc, pour la deuxième fois, je pense, à Ottawa, n'est-ce pas ? Oui, écoute, je pense, ouais. Écoute, je les compte plus, hein. Écoute, mais oui, c'est donc la deuxième fois, ça fait toujours un plaisir d'être ici. C'est toujours un plaisir. Avec toute l'équipe, ah oui, belle ambiance, très beau public, donc, merci, Takfarinas. Saḥit. Merci. Ouais. Alors, c'est vrai que le 20 avril, en fait, c'est une date de commémoration, mais c'est une date qui a libéré un petit peu les esprits des uns et des autres, chanter l'amour, chanter librement toutes les questions. Et pour ça, je vais vous chanter Salima. Oh, a Salima, Salima, ya Salima, a yelli-s uburjwa, anef-iyi weḥd axir-iw, tili ur zmireɣ ara. Oh, Salima, Salima, ya Salima, a yelli-s uburjwa, anef-iyi weḥd axir-iw, tili ur zmireɣ ara. Ma yella tenniḍ-iyi. Alors là, vous allez me faire un cadeau pour une chanson, voire très personnelle. Aujourd'hui, c'est la première fois que ma fille assistera à mon gala, à mon spectacle. J'espère qu'elle dort pas. Je ne la vois pas d'ailleurs. Ah ben voilà. Donc je vais la rapporter, mais je... Yid-m ad qqimeɣ, ma s-yelli, ruḥ ad neffeɣ, kem-awiɣ yid-i, ad kem-ṭṭfeɣ deg ufus, ad m-dduɣ lebɣi, ad kem-ṭṭfeɣ deg ufus, ad m-dduɣ lebɣi. Mazal d-tluleḍ, amzun temyussan, ur yellan ṣṣemmaḍ, kemm i d-issaḥ. Mazal d-tluleḍ, amzun temyussan, ur yellan ṣṣemmaḍ, kemm i d-issaḥ. Acḥal i nurǧa, nekk akked yemma, lesnin aya, tɛemreḍ. Acḥal i nurǧa, nekk akked yemma, lesnin aya, tɛemreḍ. Nefka-yam isem, ẓriɣ mi yeɛǧeb, ma qqimeɣ lweqt ad yas. Nefka-yam isem, ẓriɣ mi yeɛǧeb, ma qqimeɣ yid-m, lweqt ad yas. Ad tesɛuḍ udem, ur d-yif ddheb, ma walaɣ-t yeḥzen, ayen buḥez. Ad tesɛuḍ udem, ur d-yif ddheb, ma walaɣ-t yeḥzen, ayen buḥez. A win i mi yeḥkan, a yelli ɛzizen, asɣawal wussan, bɣiɣ ad sɛuɣ. A win i mi yeḥkan, a yelli ɛzizen, asɣawal wussan, bɣiɣ ad sɛuɣ. I d-yeḥḍer wass, teldi iḍ. kem-ṭṭfeɣ deg ufus, ad dduɣ ar lebda. Ad kem-ṭṭfeɣ deg ufus, ad dduɣ ar lebda. Ad kem-ṭṭfeɣ deg ufus, ad dduɣ ar lebɣi. Merci beaucoup. La chanson a été composée avant la naissance de Dassine et elle s'intitule Dassine. Voilà. Merci beaucoup. Nuɣal ar tqerḥanin. A Sidi Ɛebderreḥman, d aɛlayan lberhan-ik. Izzayriyen akken ma llan, ad ten-ndurin tacḍaṭ-ik. Ɣas fesser-asen-d Leqran, yak Rebbi kečč d aḥbibi. Sefhem-as tadyant yellan, ahat ad yaɣ awal-ik. Abeḥri n tili, axuc ay aǧazayri. Ya Sidi Ɛebderreḥman, ay izem ger lxelwa. Izzayriyen akken ma llan ḥemmlen yakk timucuha. Deg yiḍ ttcabin s ilfan, deg wass atnan di leǧama. Ya mula lberhan yeqwan, sufeɣ-asen tirga mxalfa. Ya abeḥri n tili, xuxuc ay aǧazayri. Ay izem a Sidi Balwa, sbeggen-aɣ-d tamusni-k. Sifrir fell-aneɣ lmeḥna, ɛiwen-aɣ ad neḍfer abrid-ik. Mel-aɣ abrid ɣer Mekka, akken ad nuɣal d icriken-ik. Sserbeḥ la JSK mi ara telɛeb deg wakal-ik. Ya abeḥri n tili. Bonne nuit ay aǧazayri. Ya slam fell-awen, ya widak yerwan, at uɛebbuḍ yexwan, Rebbi ad iɛiwen. Dderya n taddart, dderya n taddart. Ya slam ɛlikum, numa cebɛanin, lkerbuc lḥewlin, Rebbi iɛawen-kum. Dderya n taddart, dderya n taddart. Ya slam ɛlikum, ya ṣḥab lweqti, nekni cebɛen-kum. Ya slam ɛlikum, ya ṣḥab lweqti, nekni cebɛen-kum. Dderya n taddart, dderya n taddart. Lɛib n lǧwameɛ, nehar n lǧemɛa, ileffu f lɣaci, adri n tata, adri n tata, ddin n kulci, lɛib n lǧwameɛ, ula ass n lǧemɛa, ileffu f lɣaci, adri n tata, adri n tata. Sslaḥ deg ifassen, ismennaw s ulmun, ur ṭṭiǧi nhar. Alors, tɛedda-d si Muḥya tura. Ha? Ya, akka. Yespiri akka, kra n tuɣac dɣa ixdem-d tagi, akka, ya. Donc, akken yella Muḥya, yella yiwen umdan nniḍen, autour de lui, une troupe s'est fondée, s'est développée, et la troupe, c'est Debza que j'ai rejoint en 2010. Et ce gars, il s'appelle Kateb Yacine, et un des titres écrits par Kateb Yacine, c'est Wac ara tayeḍ, et je vais la chanter. Azul a Racid, azul wid aɣ-d-iwalin. Ben, usiɣ-d si Ottawa, si Montréal à Ottawa, xaṭer-nni ḥemmleɣ amek i ḥemmleɣ timeɣriwin i txeddmen, i d-ttheggin. U daɣen ḥemmleɣ anaẓur Mennad, ḥemmleɣ-t aṭas, xaṭer icennu tuɣac ɣef wayen, tuɣac ttawint-d ɣef wayen i ɣ-iceɣben. Yernu netta yettekki di la troupe-nni Debza, c'est des chansons engagées, c'est des chansons qui défendent des causes justes. Xaṭer ayen i ɣ-yeɛnan d tameslayt-nneɣ, d iẓuran-nneɣ, tilelli, tugdut, izerfan n umdan, annect-agi akk ad neṭṭef akk di tuɣac n Mennad, di tuɣac daɣen akk wid yettɣenni, xaṭer yecnu-d tuɣac n groupe Debza. Tout à fait. Yekcem Debza en 2010. En 2010, ur yekcim ara kan akka, xaṭer-nni ufan-t yelha. Anaẓur ameqqran daɣen, ini kan, tɣiḍ lḥal, amek ur nessin ara, amek ur nezmir. Aṭas ur t-yessinen ara, yewweḍ-d lweqt ilaq ad t-issinen unaẓur-agi. Yusa-d si New York, ar dagi Ottawa Gatineau, bac ad yecnu tamaziɣt-nneɣ, iẓuran-nneɣ, am akken daɣen ad d-yesmekti tafsut taberkant. Axaṭer nekkini yewwi-yi-d Ṛebbi ad d-iniɣ tidet, d akken tafsut n 80 ilaq ad tt-nheggi iman-is, tafsut taberkant ilaq ad tettwaheggi iman-is. Axaṭer d snat tɣawsiwin, mačči zeɛma ulac d acu n cuddent. Ini kan yiwet ad tɣenniḍ, ad tceḍḥeḍ, ad teslilweḍ, ad tferḥeḍ, axaṭer-nni d iẓuran-nneɣ, tayeḍ d idammen-nneɣ i yuzzlen. Snat tɣawsiwin, ur zmirent ad, ur ẓriɣ ara amek ad t-id-iniɣ, yiwet c'est une commémoration, mmuten lɛibad, mmuten yilmeẓyen, ttwanɣan yilmeẓyen, tayeḍ, tafsut n 80, kkren-d yilmeẓyen, itubɛ-iten-id wegdud, tubɛen-id imawlan-nsen, i wakken ad wten ɣef tmaziɣt, ad wten ɣef tlelli, ad wten ɣef tugdut. Ɣas akken ttwaḥebsen, aṭas n lbaṭel i iɛeddan ula imiren, ur mmuten ara yimdanen imiren. Mais di 2001, mmuten yilmeẓyen. Alors, je rendrai hommage à un artiste qui est disparu ces derniers temps pour des raisons bien claires, et c'est la répression. Oulahlou. Yeqqaren azekka d lɛid. Yala qqaren azekka d lɛid. Deg izellun medden akraren. Ya nekkini qqimeɣ mebɛid. Ya nekkini qqimeɣ mebɛid. Ay lɛid-iw, ay lɛid-iw, mačči d winna. Lǧerḥ yuɣal-d d ajdid, yettenfuful d idammen. Bla k-ḥkuɣ ay aḥbib, Yasin ini wi t-id-isellen. Tameggazt n lɛid-nwen. S lehna n tezmert-nwen. Ah, lḥuṣ i kul zeddigen. Smuqint ijeǧǧigen. Yad ɣefreɣ tin ɛzizen. Yak nessiniɣ ḥemmleɣ-kem. Yak nessiniɣ ḥemmleɣ-kem. Bqa ɛla xir ay aqbu. Ṭṭfeɣ abrid d asawen. uxxam-nsen. Ldin-iyi-d tiggura, s lḥezn ɣef wudmawen-nsen. Amek ulac-itt gar-asen, mi steqsaɣ anda tella, nnan Rebbi ad k-iṣebber. La, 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 yelli-tneɣ Rebbi ad tt-yerḥem. Yelli-tneɣ Rebbi ad tt-yerḥem. Apparemment, lweqt yekfa. Donc, ad nernu yiwet, dɣa dayen. C'est une question de... Non, non, yiwet. Yiwet. Zahir, le directeur. Zahir, Zahir, rani sin Zahir. Plus fort. Idammen-nneɣ nerna yes-sen, widak yellan d iɛdawen-ik. Rgem-nneɣ, widak yellan d iɛdawen-ik. Nesɛedda taswiɛt tgerrez aṭas, aṭas. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-ufiɣ aṭas n lɣaci dagi. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas ɣef ccɣel-agi ɣef tqeddcem. Di Jeǧǧiga, i l'association Akawac, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ad nernu yiwet ugeswaḥ-agi, ha? ixedmen, widak i tt-iqqaren, d wid iɣelten, widak i tt-iqqaren, d wid iɣelten, widak i tt-iqqaren. Merci beaucoup. Donc, kemmini d tameṭṭut n Mennad. Oui. Tagi d yelli-s, Dassin, oui, tisa. Xedmen-as un hommage. Oh, tecbeḥ mliḥ Dassin. Tanemmirt. D acu d aḥulfu a Massa, kemmini d tameṭṭut n Mennad? Ça fait plaisir, nekkini, ça fait plaisir toujours de le voir que sur scène. La chose qui me fait encore le plus plaisir, c'est le public, la réaction du public, qui est toujours un petit peu surpris et à la fois émerveillé aussi, parce que je pense qu'il fait quand même, il assure de très bonnes prestations. Et ça fait plaisir. Et quand on assiste à des spectacles de bonne qualité, ça fait Exactement. Donc et puis, la commémoration quand même du 20 avril 80 et 2001 est assez spéciale. Donc on vous remercie le fait d'avoir quand même marqué le point avec toutes les difficultés qui entourent l'organisation actuelle. Tanemmirt-nwen ɣef leqdic i txedmem. Bon courage, ar tufat, inchallah. Tanemmirt-ik. Usan-d Yifniqen. Irṣan di lmerṣa. Ya lembaḍer lecxuran. Yewwin sselɛa. Ay d-sennefra ssuq. Muqel anda yerra. Ayen ala asenduq. Deg ufniq i d-yeggra. Ya wid ɣ-iḥekmen. Ya tarrawt tlelli, ya wid ɣ-ikren, mazal ad nili ɛecra deg wallen-nwen, udem ur nehwi, leḥyuḍ ṭṭuqten. Tarrawt tlelli, ya wid ɣ-ikren. 10. Ya wid ur nehwi. Remḍan. Mennad atan yeffeɣ-d s lbeɣ igerrzen, am yal tikkelt, Mennad ad yessefreḥ. Teɛǧeb aṭas i lɣaci. D tikkelt tamezwarut uqila di Ottawa, neɣ akka? Ottawa, c'est la première fois, oui. Yeɛǧeb-ak lḥal? Ah, mliḥ, franchement, public extraordinaire, vraiment très attentif. Public yesmeḥsisen, et j'aime bien annect-agi. Franchement, c'était formidable. Yeɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, et d'autant plus pour le 20 avril. Usfugel n 20 yebrir n 80 akked 20 yebrir 2001. Tettu dima 81, yeɛni. Ah, oui, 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 81, 82. Ilaq ad t-id-tesmekti. Ah, oui, c'est vrai, 81, oui, c'est vrai. En fait, en réalité, le 20 avril, il n'y a pas que le 20 avril lui-même. On parle du 20 avril et tous les événements qui sont, voilà, et qui sont venus après. Mačči ḥaca le 20 avril, après, il y a eu le mouvement féministe après, les mouvements démocrates après. Yebrir yuɣal d amedya i kra n win yettnaɣen, donc mačči d Yebrir-nni kan i d-nesmektay, nesmektay-d akk imennuɣen akked wigad i ɣ-yeǧǧan ɣef tugdut, ɣef yidles-nneɣ. Voilà. Ṣaḥit a Mennad. Ṣaḥit i keččini, merci. Merci beaucoup. Merci, vous êtes formidables. Trebḥeḍ arraz-agi, tombola, Manis Ɛemriwi, talalit-iw tis snat, nezmer ad nedder d nekkni. D acu d aḥulfu-nnem, trebḥeḍ arraz-agi? Ferḥeɣ aṭas, aṭas, xaṭer c'est la première fois sɛuɣ zzher ddiɣ di tombola. En plus, d lḥaǧa igerrzen, donc, wa teɣreḍ. Wa teɣreɣ, c'est sûr. Tanemmirt i Akawac. Nesɛedda yiwet n teswiɛt igerrzen, nennecraḥ cwiṭ. Daɣen, acennay-nni Mennad, smektayen-aɣ-d sin iberdan, d akken mazal tarwa di tmurt ttwakerfen di lbaṭel. U smektayeɣ-d belli kat f icennayen i yecban, neɣ i yellan si zik d icennayen, ur sɛin ara azref ad cnun di wass n wass-a. Donc, tameɣra akken ttwaliɣ nekkini telha. Telha, mačči ccḍeḥ. Nesmekti-d 2004, 1980. Nesmekti-d daɣen 2001, tiwaɣiwin akk yeḍran yid-neɣ. U mazal tiwaɣiwin ad ḍerrun yid-neɣ, nesmekti-d yiwet yiwet. Mazal asirem. D asirem i ɣ-yeṭṭfen tura. Yezmer ad ifak aṭas n tlufa la nettidir tura. Kksen-aneɣ kra yellan, mais ur cikkeɣ ara asirem ad ɣ-t-kksen. Asirem tikwal ma t-yesɛa umdan, d win ara yeṭṭfen, ara ɣ-yesbedden, win ara d-imudden tabɣest i yifadden-nneɣ i wakken ad nkemmel amennuɣ. Tanemmirt-ik a Manis. Tanemmirt.